Zmienia się plac na ulicy 17 stycznia, gdzie od ponad 2 lat znajdowała się niecka zbierająca nadmiar wody deszczowej. Powstaje wykonywany przez Zakład Robót Ogrodniczych Spirea ogród deszczowy. Jego funkcja będzie podobna: zbieranie nadmiaru wód opadowych, ale też utrzymywanie wody w ziemi, jej filtrowanie i stopniowe oddawanie do ekosystemu. Dzięki ogrodom deszczowym mniej wody spływa do kanalizacji z przestrzeni pokrytych betonem czy asfaltem. Zapobiega to obniżaniu poziomu wód gruntowych i lokalnym podtopieniom w trakcie gwałtownych opadów. Ogród deszczowy wchłania 30-40% więcej wody niż trawnik o podobnych wymiarach. W ogrodach wodnych sadzi się rośliny hydrofitowe, odporne na zalewanie okresy suszy, ale także mające zdolność filtrowania wody z zanieczyszczeń. Niecka naprzeciwko stadionu została już pogłębiona, pojawiły się też pierwsze nasadzenia. Ogród deszczowy nie tylko będzie spełniał pozytywną funkcję, ale podniesie estetykę tego miejsca. Ogród deszczowy jest częścią dofinansowanego unijnie projektu Zielone Leszno. Miasto przeznaczyło na ten projekt 1 522 000 zł, jednak firma Spirea wykonuje te inwestycje taniej. Planowane zakończenie inwestycji to 31 maja.